Robert. Ingat. Grabe yun! Hindi pa rin. Hindi ko na medyo para sa kanya. Lumulutan tatlo kami na eh. Sa kanya na lang. Galing! Sugar! Giving! Puro ano, eh, may kumukontra. Asawa yun. Last 5 seconds. Ang bunan. Pasok. Wala. Sana na daang lang. Kaya hindi alam. Gusto niyo ba magkano? 5 seconds lagi ha. Umakas na yan. 5 seconds. Parang yung play. Lamado naman kayo sa second, sa ano nila, pag nagpalit sila. Lamado naman kayo ngayon. Wala si Clarence eh. Ay, hindi ah. Ipapata. Majibu. Ay.
Ayusin mo na yun. Maganda lang para sa inyo, man. There's no view. Three brothers. Bing! Patay! Wag. Nauhuli. Yun o. May yung pasa. Ibig! Oo. Palagay para, palagay ha. Oo. Batay mo mo. Batay mo mo. Oh. Bing, palagay, Bing! Patay, lamig! Oh? Bruce Lee ah, Bruce Lee ah! Ibig, ibig! Uy! Talon din! Bing! Oh! Parang mo din. Ay, sorry. Wait, ano, Bing? Ibig, ibig! Oh, palagay! Palagay! Bang! Par crucial! Bang! Oh! Ay, sorry. Ipar, baksat par! Oh? Hindi ka na, Bing! Bing! Par na mawapar. Bebeng! Tapal ka! Yari! Ah! Hoy! Pera, pera! Pera, pera! Oh! Persa! Bing! Par na par! Si Kocho na kagaya, mabigyan. Para! Guys, yun naman guys! Ilan? Shoutout ka, Bar. Ikaw na, Bar. Shoutout ka. Cut ka muna. Start ka muna. Gamang na sila ato. Ilan? Isa. Patay ka dyan. Rekta na yan. Ayaw mo na? Rekta na yan. Mapulitit na kayo. Barang eh, barang eh. Barang eh. Sa landing zone. Oo, landing. Hindi naman sadya eh. Ano, tawag dito? Talagang tatawagin.
Bitawan niya, nabitawan niya. Nice one. Nice pass. Nice pair. Palagay mo. Tutok yan. Nice pass there. Balik. Kijiber. Lamang yung kalaban.
Yan, yan. Ha? Hindi kaya? Chow, isa ito! Chow! Ha?